kupezeka kuti wasutaso pang'ono ndi maisirabe kuti tikudikire amene ali presiding officer wa pamalo pano. Okay, chabwino. Ndirango ndifotokozerani kuti muli patipati kwina kumukuyembekezera kulumikizana ndi a presiding officer nkuti pasaso chithunzithunzi chazo chitika malowa kuti kuvota kwayambika kale komanso anthu mwina mwake afikapo motani kumbali ya chitetezo ndi kusamalira ena amene ali ndi ulumali angakhalenso okalamba kuti avote mwa machawe. Pakadali panotu ndili pa Lilongwe City Council pa civic offices mu mzinda wa Lilongwe ku city center kumene anthu ochuluka afika kale nthawi imene imati 6 o'clock tinene kuti mwina 5:30 anthu analatamba kale kufika pa malo ano kuti adzaponye voti. Mama wawo kunafikanso mkulu wa bungwe loyendetsa chisankho Anabelo Mtalimanja amene anazayendera pa malo pano komanso akuyembekezeka kuti abwera kudzaponya voti pa malo ano. Koma kuyamba kuponya voti kunayambika nthawi ya 6:20 nthawi imene ndiyomwe inayambika kuponya voti chifukwa chokuti panali kulongosolera kwina ndi kwina makamaka pa nkhani ya alphabetical order kuti maina awayi mapati maina awayi mapati nde zinachedwetsabe pang'ono ndipo anayamba by 6:20 kumene anthu anayamba kuponya voti. Anthu afika maunyinji ndithu ndipo anthu amene akuyenereka kuthandizidwa achikulire naona munthu wina nakatenga munthu wooneka kuti wachikulire nakantenga kunzere uko kuti ayambirire kuponya voti nde ndikuti anthu amene ali ndi ma special needs akumaonikiridwa koyambirira kuti athandizidwe koyamba. Pa center inoto pakuyembekezeka kuponya voti anthu opitirira 3,500 ndi amene analembetsa amene anapitirira 3,500 ndi amene analembetsa pa center ino ndipo ndi amene akuyembekezeka kuti aponye voti. Ndizozoti pofuna kucheza ndi presiding officer chilipo chidwi chimene uli nacho ndi magawo ati amene mwina mwake tikhale tikuyembekezera kuti ukakumana nawo tikhale tikuziwa zogwirizana ndi mmene udafunira kuti uyankhule nawo. Hello, sindinakumveni bwinobwino. Merci kuti imvapa. Pamene. Ndimati pofuna kukumana ndi presiding officer chidwi chako ndizozoti chili chinagona magawo angapo ndi magawo ake ati amene ufuna udziwe kuchokera kwa presiding officer. Makamanga toti mafuna mwina iwo atipatse chithunzithunzi kuti pangati panali mavuto ena amene anakumana nawo ngati timamva nthawi ina yake kuti kamashini kena kake sikamayenda bwino ndi ndive mavuto onsewo kuti analongosolera bwanji koma ndikuti kuti panamva kamashini kameneko kakuyenda bwino ndi timafuna kuti timve nkhani ngati zimenezo kuti ngati panali ma issues ena ndipo ngati abungwe la MEC anathana nawo motani. Chabwino. Mercy unafotokoza kunena kuti paliso anthu achikulire. I'm curious to know kunena kuti amenewa unacheza nawo ndipo ngati unacheza nawo ambiri mwa iwo akuoneka kuti ali ndi zaka zingati komanso ndikoyamba kuvota kapena ndikachingati. Anthu amene wawa mwina sindinapite nawo mudongosolo komano iwowa amaonesa kuti abwera ndithu ndi chitufa unali mamawo kwambiri nthawi imene atangoyamba kuponya voti ndi anthu amene anali kumbuyo kuti afika kumochedwerako ngati anthu amene wachikulire oneka kuti akula amakatengedwa kuti ayambe kuponya voti akhale kutsogolo apereke chidwi chawo posankha mtsogoleri komanso aphungu ndi makhansala. Amene watu mwina atokhala pakati pa zaka 70 ndi 80 achikulire ma ages amenewo. Ndithokoze kwambiri Mercy ukakumana nawo presiding officer move to believe kuti mutifotokozera kuti tilumikizanenso. Chabwino. Tilowere mu mzinda wa Lilongwe komweku Lero Malekano ali palailipa. Munthu wamkulu kwambiri. Mwadzuka bwanji. Ndadzuka bwino kai kumeneko. Ifeso Lilongwe yakupalirana kwambiri tutapochita sanje. Yatipanirira komanso kugona kwake usiku kunavuta tumangona nthawi kuti kodi yakwana sindichedwa. Ine nafotokozera pa utatavuwa mchezo kuti zikuoneka kuti ambiri simugona ya. Ndipo ndesi tinagone tumatuka tere kuti koma sindipezeka ndazuka iti kolo. Kodi kisenta atatsekula kale. Koma amaleka tili ndi mlandu wanu tusimukuchita bwino tukubranch akuno mukusowa atu. Dio gracious wakubani kumeneko? Komatu munakakhala anthu oyamika chifukwa Lilongwe kuno ndangokhala kwa masiku ochepa koma ku blanta yako munandipanikiza kwambiri. Kupezeka kwanu ku blanta kuno nkoyepula koma tidziwe muli patipati ku capital. Ineyo tu ndili pa Kawale polling station. Chabwino.
Kawale ndikatikati ndithu mwa mzinda wa Lilongwe. Ndipo ndikumalo ndithu kumene kumakhala anthu ochuluka kwambiri. Nde ine ndili kumeneko kumene anthu pakadali pano inkati ndithu moponya voti. Zikuoneka bwanji kumeneko? Noko zikuoneka kuti yayi anthu okawale atuluka ndithu kuzaponya voti. Moti mene imati a minute past 6 ine nali ntavumbuluka kale ndili pa polling station pano. Ndipo kuponya voti kwayambika nditafika kale. Komano ndifotokoze kuti mene ndimafika ineyo ndapeza zokuti malaini ena ndithu anthu adzadza kale koma mwina panalibe dongosolo lenileni kumayambiriroko kuti anthu adziwe sinanga kuvota kumayendera in alphabetical order line sikumangoyima kuti bola waima pa line ukavota zikumatengera kuti nambala yako imayambira chani. Ndi nthawi imeneyoyo zimavuta kuti anthu adziwe kuti kodi ineyo dzina langa ndikuyeneka ndiyime pati. Nde ayamba mochedwa ndithu komanso zikuoneka ngati kuti monitors a center ino akuti afika mochedwa, ena anafika msanga ena afika mochedwa. Nde monga mwa malamulo abungwe la meki sangayambe kutenga katundu wawo pamene anasungako ndikumayika pamene anthu akuyeneka kuponyera voti sanabwere monitors. Nde zikuoneka kuti anayamba mochedwa ndithu kupanga setup kuvotera pa ground. Nde anthu ambiri anali atayima kale mmalaini ena anayamba kung'ung'uza nthawi koma iyayi zonse ndithu panopa zili mkati. Ndinene kuti ma polling station ayamba nthawi zosiyana, ena ayamba 6:15, ena ayamba 6:30, ena ayamba 19 to 7, ena anayamba komwa msanga koma panopa sanayambe ndithu 6 koloko enieni. Chiwerengero cha anthu leya timafuna utipatse chithunzithunzi kuti achinyamata akuoneka kuti ndi ochuluka kapena ndi ochepa ngakhalenso achikulire komanso amayi zili bwanji kumeneko kumbali imeneyi. Panopa mmene mwangondiuza choncho musinanga ndilipo mpano ndikuyang'ana mizeremo kuti ndiziona ndithu mukuoneka kuti yayi achinyamata awo ndi atuluka. Tikakamba amayi nde ndizosanena ayi chifukwa amayiwo nde alipo ambiri ndithu. Mwina zikutengeranso kuti amayi ambiri ndi amene analembetsa kuti aponye nawo voti chaka chino. Komano zikubalansa ndithu achinyamata atuluka, amayi alipo, achikulire nawonso nde akubwera. Ndaonapo achikulira ngapo ena ukuthi achita kugwiridwa mkono ndi anawo kubwera ndithu kuzavoti kuwatizira bwinobwino. Nde pakawale pano ndi kuti mbali zonse ndithu zatuluka, abambo abwera pano, achinyamata ndipo mmene ndimafika kale mamawa ndapeza achinyamata ndithu afika kale pamalo pano kuzaponya voti. Ena apa kuchita kuoneka kuti akuchokera ku jimu adutsira kumalo kuno kuti aponye voti azibwerera mmakwawo. Alipo ena akuluakulu andale amene mwina mwaka kupikisana nawo amene mwamva kale kuti aponya kale voti ngati kuti komanso pakadali panopa sindinaonepo wina aliyense kuti wabwera kuzaponya voti. Ndinapita ukasuzumira kuti kodi akupikisana nawo apa ndani kuti ndione nkhope akamabwera kuti ndapange capture koma pakadali panopa sindinaonepo wina aliyense amene akupikisana nawo koma tidikira kuti tione kuti kodi zikhala zikuyenda motani. Iyayi tithokoze kwambiri mayi Malikano tikukufunirani kusamaliridwa kwabwino pa Kapitolo. Mudzabweranso koma mudziwe zimenezi. Patanane mafunso atha. Bwanji. Koma mudziwe ichi mudzatifuna. Abatu ndiyenda presiding officer ndimaona ngati kuti mufunanso kuti mulankhule nawo kuti alankhule ziwiri zitatu. Akamanga yochedwa. Sisi tidadziwe kuti muli nawo limodzi ikende pa line utiziwe kuti chinachitika nchani. Ine izipabi ndi yankho kuti kuzikuoneka kuti voti ya ulendo uno zimene zikuchitika ndithu ndizosiyana. Tena ngomati ukabwera poyamba pa 2019 pa polling center pamakhala munthu mmodzi amene akuyang'anira pamalo posepo. Koma panopa akuti pa polling station pena paliponse pali ndi presiding officer wake. Nde moti ukafuna kudziwa zokuti ngati panopa pali anthu 2640 registered voters. Nde pakukhala zoti pa polling station paliponse pakumakhala ndithu ndi presiding officer wake ndipo panopa ngogawana kuti anthu 528 pa polling station pena paliponse. Nde ndili nawo apo kuti mwina angofotokoza kuti ayamba bwanji kuponya voti mmawa uno. Kuyamba voti mwina dzina komanso udindo wanu pamalo pano. Okay, ni Timothy Steve, presiding officer amene akupanga mani station number 3. Zonse ndithu zayamba bwino mwakamaza kupena mavuto tojepa komabe zambi nazo zayenda bwino nakasitimene kuti mwina
onse mbali zonse zokhuzidwa zikhale kuti zilipo komano anthu onse tilokonda kuti onse amene timene tikhale nawo ndipo onse zikuyenda bwino pakale panopa ndithu palibe vuto onse zikuyenda bwino. Nde mwina nkhani ina yankho ndi Tabi imene tapezanso pakadali pano ndiyo kuti chipangizo chija chimene anthu akumayikapo chala chawo kumatsimikizira mayina zikuoneka kuti pa polling station ena chikuvuta kwambiri, anthu akumangoyima umangodikirira, akayika dzala anthu awiri chikumazima, kenako akayikanso pena sichikumagwira. Nde ndinaona kuti anthu anatangwanika pamenepo amathamangathamanga, nde mwina angoyankha kuti kumbali yawo mwina zikuyenda bwanji pa polling station pano, simunakumane ndi mavuto amenewa. Mavuto amene sidakumana nawo kwenikweni chifukwa paka panopa sidakumana ndi vuto lilo sakhala kuti mwina munthu yamuyikakalira machinazi pali njira ina imene tikumatha kuwathandizira ndi oti ndithu wonse akuthandizidwa. Ndithu ziko chabwino. Lero china chikachitika kumeneko tilumikizananso kuti timve kuti zikuyenda motani. Inetu ndathokoza kwambiri apatu uthamangathamanga tipitenso kwina tikaona kuti zikuyenda motani. Inu munthu amayi yendesani lilongwe ili mmanja mwanu. Zikomo kwambiri. Mukafika kwinako mutidziwitsa kuti tilumikizanenso. Chabwino thokoza zabwino zonse. Zikomo. Koma mwakavota inuyo. Tadani? Mwakavota kale? Kodi tikangochoka panotu atimalo athu atisungira kale. Chabwino. Taenda nacho kale chipepala chovotera. Zofunikira ndithu. Zikomo kwambiri Lero. Zikomo kwambiri Lero malekano ochokera ku Lilongwe, kuchokera chigawo cha pakati. Tibwerenso bwanji chigawo chakumwera kuno ku Machinga apa tilinso ndi mtolankhani wathu ukuti mva ochokera ku Machinga. Inetu ndikukumva ndithu yankho kuno ku Machinga makamaka kumeko ndi ku Eastern Region. Chabwino. Amalawi akudziweni kuti tikuyankhula ndi mayi yani. Ine ndi Blessings Dzambala. Kodi ngatambala? Ndithu adambalatu kuno ku Machinga. Ndiyesa kuti bwino kumeneko ku Machinga. Kuno kuli bwino kwa basi kwacha kwa dzuwa Machinga amadzika kwambiri ndi kutentha, komano tsiku la lero dzuwa ngakhale lilipo koma kamphepo ndithu kakubwera kwakuti ayi anthu kuvota avota bwino nyengo yabwino yosatentha ngati imene imadziwikira Machinga kapena aliwonje. Kodi mwe mmayankhula chawo inu adambala? Chilawocho timayankhula koma osati kwenikweni tinaphunzire kwenikweni. Ndetifotokozereni pamene muli mchiyawo ka. Nchiyawo. Koma tichite chichewachi kuti aliyense amvetsetse kuti tikachita chiyawo zivuta. Ukuthawa atu ku Machingako, chiyawo mwachitawa? Zikuyenda bwanji kumeneko Blessings? Kuno zikuyenda bwino ndithu pamalo pamene ndili pano makamaka ndi pamalo ponyera voti amene ali pa bwalo la zamasewero la console ya boma la Machinga amene papa ndi pa town yeniyeni yaliwonje. Ndiye pano nthawi imene ndimafika kuno makamaka chamma 5:25 anthu anali atafika ndapeza pali mizere yochuluka ndithu kuvota kumera mbasi 6 minutes past 6. Ndiye pano ndili ndi mmodzi mwa anthu amene avota kale tingocheza nawo kuti atiuze kuti akumva bwanji. Tikudziweni? Ine ndine Stena Aski ndithu kabira pano kuzavota. Ino mwavota kale mkumva bwanji mavota? Hayi ine ndavota kale koma ndikumva bwino kwambiri tikilanga soli kusangala khala komanso achifukwa choti ngati osavota zinthu zanga zaine sizingaende. Chabwino munalawirira mnali gulu la anthu olawirira pano mwavota mukupita mwina anthu amene sanafike pano mwalimbikitsa motani? Siti tingalimbikitsa kuti fulumirani muzavote, kuvota ndikofunikira chifukwa kuti kuvota umoyo wathu waisa maawe ndiye ndilabwerani zithu kuvote ndipo singalimbikitsa amene ndikupita ndavotera amene sanabwera ali mnyumba mjawo. Chabwino yayi amene ndi amodzi mwa anthu amene avota kale pamalo pano. Mungopereka chithunzithunzi malo ano amene analembetsa ndi anthu 1981 komanso ndili pamalo pompano kunafika ndithu observers, election observers bungwe lija la SADC amene ndithu ayendera pano pakadali panonso ndikuonanso ma observers ena amakamakanso anaisi komanso ndi ena akufika pamalo pano amene akulankhulana ndi akuluakulu amene ali pamalo pano. Mwachidule ndingofotokoza choncho mmene zikuyendera koma tikakamba nkhani ya mizere pano ndi ayitali ndithu mwakuti mbali inayi ndi kunsewu mizereyo yatalika kuti yafika mbali ina tsiya lina la nsewu anthu akupitirirabe kubwera.
kumbali anthu amene akuoneka kubwera kuno amakamakanso kubwera achikulire azimayi azibambo komanso achinyamata onse akubwera mofanana sitinganene kuti achikulire ndi amene akubwera ambiri azimayi akubwera ochepa kapena anyamata komano tikayang'ana mizere yonse mumaoneka kuti apa pali achikulire apa pali amayi apa pali abambo mofanana ndithu tili ndi mmodzi mwa akuluakulu amene ali pano mwinanso tingocheza nawo tikudziweni. Ine ndine Patricia Yadidi, ndine presiding officer wa station 1. Tabwino atatiuzani ngati mmodzi wa presiding officers amene muli pano ntchito kuyenda bwanji? Ntchito kuyenda bwino kwambiri. Tsegula station yathu 6 am ndipo tinayamba ndithu bwino ngakhale mwina apanali timahika 15 ndi tina chifukwa chonena kuti mwina anthu ena anangobwera kungofikira pa line asana apange guide. Ndeno anthu amene ngati afikira line yolapika zimapezeka kunena kuti chimashini chicha chikwakana because si station yawo. So titazindikira zimenezo we refer them to the ash again amene anathandizira kukafika pa station yawo yoyenerera ndipo athandizidwa chifukwa chake apa pano zikuthamangaso kwambiri. Tikuona kuti muli busy mukulandira alendo osiyanasiyana zango zosani chithunzithunzi amene wakumadzatani pano. Alendo amene takhala tikulandira panopo tayamba dzulo tinalandira alendo asadiki amene anabwera kuzaona kuti kodi katundu yense wafika ndipo ife tinavomereza katundu yense wafika. Mwayi wake nthawi imene amafika kuti atatipeza tili ndi mapati monitors onse amene timachita nawo verify katundu amene wafika. And this morning talandiranso asadiki aja anafika komanso amala MHRC amala human rights ndi amene afikanso panopo ndi amene so aona kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji ndipo tikuona apapa MHRC aja amafuna ndicho kuti adziwe kuti kodi ngati ma presidential candidate amaindi angati abambo ndi angati. Tiwo apa amene pali ma MP kodi abambo ndi angati amaindi angati amene akuchita compete kunoko. Komanso chimodzimodzi ma councilor abambo ndi angati amaindi angati. Komanso amafuna kudziwa kunena kuti kodi anthu aulumali kapena amene ali ulumali onse kandi achikulire kandi amayi oyembekezera tikuwathandiza bwanji. Akhala amayi oyembekezera aulumali komanso achikulire amene aja kuti kuayika pa priority tikuwathandizira kuti athandizire kuyambirira. Ngati sakutha kuyenda tikumagwira mkono koma akafika mbusi mucha akumakhala moka kuti avote maufulu chimene akufuna. Tabwino yayi takuthokozani kwambiri muzapitizeni kugwira ntchito. Yayi yankho komanso Tabi amene mundimenda chezera ndi mmodzi wa presiding officers amene ali pano komanso ena amene avota kale pa malo ano kuno kumachinga. Munthu amayi tithokoze kwambiri tikusiyeni muthamange machinga ikuyembekezera iyi. Tabwino tathokozanso kwambiri mukhaleso ndi tsiku labwino komanso ntchito yabwino. Ndiyo tikhale tukapasirabe anthu makamaka tsatano amene kuno zikhale zikuyendera tikayendanso malo ena. Chabwino zikomo. Chama 7:30 pali chiyembekezo chonena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndotsogolera chipani cha odya zake alibe mlandu Dr. Michael Usi akhale akaponya voti pa Namatete kuchilimba kumeneko Daniel akakhalanso kuti ali ready tikhale tikulumikizana naye kuti atiuze kuti zikuyenda motani. Koma tikupitiriza ndithu kucheza ndi atolankhani athu osiyanasiyana. Uyu ndi mtolankhani wathu kulikoma ndikhulupirira. Zanga komanso uli bwanji lero? Ine ndikumbaji chisala kuno tili bwino ndithu. Kwacha bwanji komanso zikuyenda bwanji? Kunoko kwacha ndithu imene nthawi imakwana ma 6 kuti mala ambiri atatsegula malika mala amene nayendera ngati fisheries komanso pa community kuti khamula anthu litasonkhana ndithu moti kuvota kunayambika ndithu mnthawi yabwino ndithu. Mwina chiwerengero cha anthu chikuoneka bwanji kulikoma lero? Lero chiwerengero cha anthu chikuoneka ndi chochuluka chifukwa choti anthu ambiri mmene tunena panopa anthu ambiri akhamukira ndithu malo analembetsera kotero kuti panopa tunena kulimizera itali kwambiri komanso misika yambiri muonetsa kuti mulibe anthu ochuluka anthu ambiri ali chidwi chofuna kuvota ndipo anthu asonkhana ndithu malo ambiri ndi amene iwo analembetsera. Kwaoneka mpungwepungwe wina uliwonse mmawa uno komanso mwina wacheza ndi amene akuyendetsa chisankho anzathu akumeki kumeneko? Ayi awapa mpungwepungwe sunaonekepo wina uliwonse komanso nsanabe sanachezi ndiwo chifukwa panali vuto limodzi ma ID athu anafika mochedwa kunoko ndi amaganiza ndithu kuti tisakhale tikugwira ntchito komabe ntchito timayigwira mothatha choncho komano panopa mmene timayendekeza ma ID athu afika kunoko first team amene anatumiza ma ID yafika ndeti zinthu zikhati zonse zikuyenda bwino.
ukaona kumbali ya chiwerengero nzanga ukuona kuti achuluka ndi ati kumeneko magulu ati ndi achinyamata amayi kapena abambo ambiri ndi amayi amene achulikira kwambiri ndi amayi kutengera ngati pamene ndinali kuyambirira pa popotera pa fisheries amayi anali kochuluka kwambiri kusiyana ndi abambo komanso achinyamata. tathokoza kwambiri mwina pakakhala zoti tichezerane nthawi ina tikhalenso tikuimbirana ma 10 nacheza kuti utipatsenso chithunzithunzi kuti kumeneko zikuyenda bwanji. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Chabwino Malawi tisaiwale unena kuti anthu 7,200,905 ndi amene adalembetsa kuti apanye vote ndithu muchisankho chimenechi chimene anthu tikuponya vote tsiku la lero. kalemberayu adali m'magawo atatu. phase 1 imene idapanga target madera okwanira 14 ndipo anthu pafupifupi 2,224,307 ndi amene adalembetsa mgawo limeneli. Tili ndi Sam Kalimira kuchokera kukaronga pakadali pano. Okalimira muli bwanji? Yanko ndili bwino. Yasono muziyankhula tankhani mwamphamvu. Tankhani mwamphamvu. Mwadwala? Iyayi ndimagona kuchitseko kuti amene diso lili kuchitseko kuti chera nthawi yanji kuti background. Ine ndinafotokoza kuti ambiri sagona munayenera kutenga uthenga umene serious. Muli bwanji kukaronga ndimuyankhe mwamphamvu? Kukaronga kuno kuli bwino udziwa uyankho kukaronga ndikupotentha moti mawanga uno dzuwa langutuka alitu usati kwambiri kodi bwanji koma no kwamba kale kutentha sungati umwe asoti ayi kuno amamwa supu amabwaja nyama ija amangwe bwaritsa kenaka ukukupatsa kuti udye udzingo usinkha munani nthu chiziwiri ndikuti ukatero wadya breakfast zaenda nimene kulire kuno ndino kuti mwaje kale iya kani musayankhule ngati kuti ndiyamasewera kungoyidumpha motero zino kaja mauno kazutsana ameneyo kadzutsa wanu ndi amenewa akalimira. iya come out clear mwaje zimenezo mauno afuna ndike maunkamwa tabi iya mwaje zimenezo mauno simukuoneka bwino ripo ine madamo munthu ayankhola mofoka wakhuta mukumakhuta musanayambe kugwira ntchito kuyenda bwanji background ngati mimba mulibekali wonse koma muli patipati akalimira? ndili pa center imene akuti Karonga prison. Center imeneyi padalembetsa anthu okwana 820 ndipo pamenepa ndi pandende pandende ya Karonga nali ndichidwa mbiri kuti ayi ndikafikepo chifukwa chakuti umadziwa nthawi zambiri azathu amene amakhala ndende uku mwina nditi maonera patali kapena kuti mwina zinthu zimafika mochedwa kwambiri ndinati tiyambire kumeneko kuti tikaone kuti kodi zili modani ndeni ndakafika pamenepopo pamene ndithu ndinapeza kuti kaidi komanso anthu ena amene ndiozungulira senta imeneyo kuno Karonga andanda pamzere kuyamba ndithu kuvota zadongosolo ndithu amayima bwinobwino ndithu kutinda chala chawo mashini nkupanga recognize kuti ayi amaziri bwino keleka kwauza pitani apo kachongeni choncho basi pakafika kumapeto kumavota ndithu bwinobwino ndithu pamenepa ndi pa center imene ya Karonga prison zadongosolo ndithu zosamba. Chabwino ena timamva masenta unena kuti amavutikira makankhani yogwirizana ndi makina amene amachita kalondolondo a anthu amene adalembetsa kumeneko makomana ndi mavuto ngati amenewo ngati? Ndinapita so pa center ya Karonga CDSS pompano pa boma pa Karonga chifukwa kuti kuno Karonga kuli Karonga municipality amene Karonga town imene ili ngati kuti nayonso ili ngati constituency yake ndiye kuli maofisi ena amene ali ngati Karonga boma ndeno ine ndipatauniko kumene kwako kuti imene linalipo koma no kwambiri sikuti kunali kuti makina kusagwira ntchito kapena kukanika kugwira ntchito koma no kunali kukhala ngati kuti kulephera kuti kodi apodi na mpati chifukwa chachita nchona kuti chakumma wako chama 10 minutes to 6 nditafika pa Karonga CDSS center kuna kuti ayala mipando anthu ayima mizini nditi madabo kuti anthu amene wazikhala bwanji
then pamene amafotokoza kuti machine sichikugwira ntchito nditati ntiyandikire nditidayandikira naona kuti ayi khangati madziwa anthu aja adaputsa kuti azikuza chiro makina amene aja munalibe napake munasadadziwe podina ndiye chimakanika kuti kodi yakhoza chita motani koma no zatengera mkulu ngati president office amene mwina anakhanga ndi knowledge ndi anango kugwira pepa ili patatu kuna chino chamba kugwira ntchito anthu kuyamba kuvota komano chimene chinachipesa kwambiri kuti anthu ade kuvota pa center imene yoyo ya Karonga CDSS nchonena kuti pasukulupo pali mtengo wina yake pali njoji njeno khanga tiwopoona akulu asikulu anaona kuti apa bwanji tichimene tizibalalitse kaye tizithamangitse asanayambe kuvota anthu ndi anakatira makhwala amene pachapo ndeti zija zinakhangati kuti momwe zikhale pamodzimodzi zinangomwazikana pa center posepo anthu aja amapeza tikenaka anasunthasuntha mipando ena ukakhala kwina ndi zinachitetsako pang'ono kuti ayambe ndithu kuvota anthu komano tukamba pano kuvotako kuli mkati anthu akuvota ngakhale anthu ena akumadandaula kunena kuti akuti zusena mkaliricha ati panzira akuona ngati akumachedwa apo iwo anthu akuona ngati akumachedwa kuti tukhalitsa kuti tikafike pa ovoterapo akuona ngati kuti makina akumachedwetsa mene akuganiza iwowo pomwe tikhabe tikufufuza bwinobwino tiona kuti nzoona kapena munthu uthamangira chifukwa kuchedwa akupena pake munthu kuzimakhala iweyo mwina uthamangira china chake ndiwo kuona kuchedwa koma zinthu zili nomwe ndithu tikhabe tikuona bwinobwino pa zomwe zimene anthu akuyankhula makamaka zokhudza zimene zonso kodi akali mashado kumene kwatuluka ukavota mashado pano kusadatuluke pajatu amekiwa amakamaka amauzana kuti mashado aja amapatsa nthawi kuti inu mwina mbwere hafu 9 inu mbwere 10 kuloko inu mbwere nthawi iyi cholinga nchonena kuti usayiwala kuti mashado amauza kunena kuti akabwera pamalo paja posenta paja sakuyenera adzikhalitsapo chifukwa anthu ena mwina kungowaona imakhala ngati kampeni kale ndi amafuna akangofika sakeso pamzere kangopita straight akavote pompopompo anyamuke azichoka chifukwa safuna azikhalitsa malo amenewo ndino apatsa nthawi masenta osiyanasiyana komanso pala anthu ena amene ali ndi influence mwachitsanzo kuno Karonga kuli mchemi Kyungu kapena kuti Paramount Chief Kyungu nawonso amapatsidwa nthawi kuti inutu masenta anu mupange nthawi yakuti ndeti alondoza anthu amenewa chifukwa kuno kuli Kyungu komanso tikuyenera kuti tipite kumene kuli presidential candidate mmodzi pacha kuno kuti presidential candidate kuno Frank Tumpale mwene fumbo chabwino ya ndeti kaitu kafika koso kumene koso kuti kaona kuti mavulidwe ake akhala otani inu tithokoza nanu tsiku lonse tikusiyeni kuti mupite muthamange zina ziwiri zitatu tichezenso ndiwena ndiye mkamayankhula choncho khanga ine ndiwapakamwa ndikuona mizerani muwapakamwa aliyesa madziwa kuti ndichabiyo inu ngwapakamwa komanso okonda kudya supu yake yabwino kwambiri ndi abeka moti mandimu kufinyirapo menemo akalimira ntchito kuchokera kukaronga Sam Kalimira utifotokozera kumene kuti zinthu zikuyenda motani apa tili ndi mtolankhani wathu wina Mr. Gonjani ndiyesa yes Nelson Gonjani kukasungu ndithu kumene tili pano mmawakuno mukuyankhula mwamphamvu kwambiri tu tadzuka mwamphamvu lero ndi tsiku lofunikira kwambiri kwa Malawi ndithu Amalawi akuonesa mphamvu zawo komanso ufulu wawo ndithu kudzera mvoti nde tikuyenera kukhala mphamvu zonadi Nelson uli patipati komanso ziyenda bwanji umeneko kunotu ndili pa Likwale Primary School kumene kundi ku North East mboma limene la Kasungu kamene kuti pa trading center ya Chamama komwe kwa chipucha mama uko kukasungu ndithu kunoku ndithu zinthu zikuyenda bwino afika anthu mwaunyinji kuti malaini ndimawamvesera zinzanga achina Blessings Tambala amene amafotokozera ma-update yawo zikuonekabe kuti kusiyana kulipo chifukwa kunoku ndithu gender ija